Okay, jamu kamiiso ka katono. Ah, bassebo ne bannyabo lindaako katono awo. Okay. Mujje Okay. Tiimu zesetiize bulungi. Iwe ate manager notamuluse ku bantu. Bale mukubire manager marketing manager wa Sky TV. Kiki ekiganye? Okay. Balabe mulabike bulungi mugwere muleka simayiro kubanga seetaaga TV babalaba banjagala mulabike bulungi ku TV banjagala mulabike bulungi ku TV saagala mulabike bubi saagala mulabike bubi nina obanga muli smart nina okubanga muli smart Yo, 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 yo. Fire, fire, yogera. Okay, nawe osobola kwogera. Check one, two. Check one, Zimezumia kweli? Abantu batera abantu. Okay, okay, okay. Okay, tweyanzizza tweyanzireke. Mbadde nsuubira abakuba zino mwebale muzikubire olukuku ne ggoolo. Emitwalo ebiri eri wano ttiimu erasooka okuteeba. Ttiimu erasooka okuteeba emitwalo ebiri. Kale olw'ensonga eyo ekirokire bayingidde wano bagugyeko. Edgar alina omupiira n'asseemu katonotono aganzeemu n'agamba Nsamba naani agusibye Martin omupiira guganye wano ne baguzaako Messi ne Messi nte wano oyo yali awulira ettabbu wano Martin Suga Suga Martin Suga Martin Suga omupiira muwanvu bakwota omupiira gezo bweru abakuba abakuba ebyo bikubiri ebingi Tiimu erasooka okuteeba ya mitwalo ebiri Kakuru Martin sorry Ezra Kakuru okuva Bushenyi ampadde emitwalo ebiri. Tiimu erasooka okuteeba emitwalo ebiri mu kashi. Omanyi bino okundi nakuwa emitwalo ebiri tebigaana nziina wano. Tiimu erateeba nga njiwa emitwalo ebiri. Ensente nziina wano. Bayese omupiira muwanvu bagugyeko binatera nga bakituze ozize kusaasa binatera nga abasikayi abasikayi balina omupiira agezaako okutekenkanya wano. Phantom DJ musanze ow'ekisakuzo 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 biganye nokuteno ono agezaako okuyiya wano just number 14 gwe banoonya omukulu yatanga Oscar ba Oscar nageza okuyiya wano nagunyiga wano eno asaze ni Pogba Pogba nayo n'omupiira Pogba n'akazza eno kasanze Kagawa Kagawa n'akazza eno wali wane ovuga kutandika omutwe Martin Suga mpira gusibye bulungi nnyo Suga Martin agugabidde director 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 Moze mpira gusenze namba munaana yavuga nategasigulana bamwita Bubu nebayiyagiza okuyiya wano Kagawa nebayiya waliwulira etabu wano nebageza okuyiya wano nebageza offside batugamba offside wano etiimu erasooka okuteba emitwalo ebiri zivudde wa Ezra Kakuru a man from Bushenyi wali wano abawadde emitwalo ebiri sitiimu erasooka okuteba eya Kituzi ne Sky emitwalo ebiri tweyanziza Ezra mwebale nnyo obalire ddala omuntu ng'omuwanga ntebe n'atuula muntu era asapootinga omupiira piira Edgar Edgar gusalima tezza kupatasa okuyiyayiya wano gusanze yani ize king ize king boy olubuto oluzitoye yasoose ku joyinti wali eya Kitusi onawulira bagezaako okuyiya wano RDF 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 nakasoseka wano kasanze wane Oscar naguze mabega Kagawa baguleta Pogba nebayiiya wano gusanze babulakeka omutwe director director nakaze mabega eno nebageza okuyiiya akubye ekyamubanga wano gwena wali aliwo Kagawa nakusiba bulungi nnyo Kaga gusanzewo ekisakuzo nebageza okuyiiya wano okusanga director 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 nakasoseka eno obusafu bu naleta omupiira muwanvu ediga kutondemu ekigere wano akakwata bamuta Ashraf Ashraf akutte bulungi omupiira Ashraf akutte bulungi guseera ovuga natanga gusansa wani yomunatera mukulu yatega pam ekasan Kagawa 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 n'omupiira alionya balata bubu obula omupiira wano yagezaako okusalasala omuntu wano asaze nageza okuyingira wano nanonya nkyanga Bogi nebaza okuyiiya eno batekekanya Pogba nakuba katono olupiira kuyiseewo akute bulungi Just number 14 ya Oscar bagezako okuyiya wano just number 2 nga Bogi bogira omupiira wano director wano omupiira gumuyise ne gwatugeeze mu ngalo za Ashraf Baize Safik Mwala mwala Nina bogera nakyo munkoze Striking yitarimu kandi hino oriyo nangwa ngu nazayo kuteeba twine defense yaki bagezaako okuyiya wano director Kituzi Moze bosi director wite MD nagize okutambula katiritiri wano bagambye kati bapasinge musanze yani munaana ono omutabubu nayiya wano Bogi agusanze Kagawa Kagawa natanatanago Kagawa gusanze director director nakuba munatemenyanda director Luguma kyateka ku kyalo ky'Amangeno RDF yatanga ky'okutekekanya wano nga baleeta ekintu wano akujja kufuna setting eno just number 7 nemukatega Dominic Dominic bila kuisongeza mugenzi mweru ekiri wano bala akapiira kakwesanyusaamu tekalina tabu yonna yonna Embeera bwetyo bwetambura, edakiika ziri mwenda, omupiira gukyali ziro ziro. Ezra atuwadde emitwalo ebiri tiimu n'ateeba. Kagawa n'anoonya RDF, RDF, RDF. Substitute wano bale mukubire mwana muwala mu ngalo ng'ava mu kisaawe nina omukiwiitu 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 nina out kulukayo gundi fama sooka muluka muwe age mukulisaayo sooka muwe aga kulukayo nina wiitu enalaawajezawaeomukazi tiimu enasooka okusaka tiimu eteeba ebiri emitwalo ebiri katukuteeba tulye sente bageze wano naye wano agamba nkateekewa nakamwongera bageze otambula eno naleeta wano Leeta emitwalo esatu manyi n'etaano kuba kati bino byaffe tibirimu ya bbanja bwereeta esatu kuwe sente tetutubaana ebyaffe byeyogerera ebyaffe byeyogerera sokale kitufuka tugiwedde emitwalo ebiri kakitsekede wakakulu esera direkita bushano otyo kiridde So embeera bwetyo bwetambula kukyali muziro omukama nayingiza akantu wano yayira bamuleke dairekita atebe tusanyukeko. Oye Sheikh akola ku puroguramu yaffe ey'abasiraamu ku Sky TV, oyo Sheikh afe owa Sky yatuuseyo neramugamba genda ateebe ye nagulayo n'ekibanja aguseyo ekibanja na katika Greece omupiira guyise bugese katika bweru bino ebyuma byo bigenda kulemesa okwongera omupiira gwa nga Manchester City ne Arsenal. Omanyi okwongera muwayogere waliwo amanyi okwongeramu muwe bikwata wamma Omupiira gukyali mu maaso, wuuyo Sky TV, wuuyo wuuyo kocha. Oyo akubyeyo kirikaba Nangambira ogwo omuisha andetere amaizi ogwo oshutami kuvuga amaizi. Ori nkahi? Ori nkahi?